Það ok, ljóta að greiða vonbrigði að vera að opna leik í bikarnum. Engin spurning, en hérna, mér fannst bara ekki að skilja að vinna leik. Þannig að hérna, bara óska þú gáði til hamingju. Lélega stiði leik og stjörnum þessu sumar. Mér tekst svona kannski heili leikur, en mér fannst nú taka leikinn yfir í seinna leik. Svona frá 60. Myndu og hélt að við varum að fara að hérna, klára þetta. En svo sem sáði þetta, við söknuðum hörpu, þannig veist ekki að þetta ljúga því. Og erum svona hálf framherja lausar, en hérna, og sköpum okkur ekki mikið að færum. En, mjög ryðgaðar fannst mér, eftir þetta frí. Þessi nýja Amerika sem að koma inn, hún spilaði bara 45 minútur og var að tengt spilamennsku, og hún bara ekki til í meira. Hún ekki tilbúin í meira. Við fengum hann náttúrulega svolítið blint og hún hefur ekki spilað lengi. Þannig að hérna, hún mun bara hjálpa okkur þegar að fara að líða. Það séu reyðgæðar eftir frí og voru engin æfingarleikir í fríinu? Jú, en við erum náttúrulega með 5 leikmenn í Svíþjóð og 3 aðeins alltaf raskatinu, allt mótið. Og hérna, hinir 2 eru ekki byrjunlismenn þannig séð í mótinu, þannig að það stór biti, 5 af 11. Það náttúrulega æfðu eiginlega ekkert rosalega stíft þessar hérna sem að voru ekkert að spila heldur. Komið þær svona í lélegra formið tilbaka en það fór út? Ég segi ekki alla sko, þetta náttúrulega bara ábyrgð leikmanna. Nú fer í úrslitakeppni EM og kemur í verra standi tilbaka, það náttúrulega, þetta háborin að skamma, bara skamma fyrir leikmanna. Það var þetta ósáttu með færi sjálf og sér frekar en þjóðan. Það engin spurning að leikmennir sem eru búin að vera að æfa hérna fullu eru bara í fínu standi. En við breytum ekki vatn í vín, okkur vantaði hörpu og hún hefur verið að búa til mikið af mörkum og skora mikið, ekki bara að skora. Þannig að mér fannst vanta svolítið í sóknarleikin bara. Þeir erfiðleiki framundan svo þetta í deildinni gegn IBF og aftur Þór Káa veldröður áhyggjur hvernig það var í dag fyrir þessa leiki? Við hann alltaf að tapa öllu leikjum og ég meina við þurfum að vera helvítið lélega til að tapa fótballaleik eins og við sýndum í dag. Maður getur ekki verið í þessu bara að einhverjum hroka að maður þurfa að vinna þetta leiki. Þetta er þáttur í þessu og ég bara, eins og segja, mjög stórkáfa ef þetta skilið. Þið ætluðu vissulega að vinna tvöfaldar það ekki, var það ekki markmið fyrir tímbilið? Jú, bara höfum farið í alla leiki til þess að vinna þá, þessi var ekki dörfið þessi. Bara, við höfum ekki nóg góða lausnum fannst mér.